Malawi Brief. Boma latilibeso ndrama logula chimanga makamaka kwa alimi amene anapititsa chimanga chawo ku nkhokwe zimenezi zosungira chimangachi. Kodi maganizo anu ndi otani pa nkhani imeneyi? Zokondwa pomwe boma layimitsa ndondomeko yogula chimanga alikamba kuti ndalama zatha kubomapo. Makamaka ndondomeko imene anayika kuti tigule chimanga pa 55,000 kwa iwo amene asunga chimanga mdziko muno, ndipo zimenezi dzulo zidautsa mapiri pachigwa pamene ndithu pamaoneka kuti kusakondwako kunapitirira kuti mpakana kunali kuchita ngati ma demonstrations zionetsero patali mbali mwa Chilembwe highway kapena kuti msewu umene timautchula kuti timaudziwa kuti wachilambula kapena Paul Kagame. Galimoto zochuluka zonyamula chimangachi zinayima ndithu, zakhazi kuima kapena zakhazili pamenepa kwa Sabata komanso mwina masiku angapo kuti nomwina agulitse chimanga ku Admark. Ndeti matero kuti kodi mmene boma la fotokozo bera kwa anduna aza ulimi amene wandi Mayi Rose Miliza anatero kuti ife tusi kuti sitikufuna kuti tigule chimangachi, koma ndondomeko imene tinayika ndikuti ndalama yake yatha, ndipo timafuna tidziwa kuti kodi makwinya omwe ali pa nkhope za eno gulitsa chimangawa zingathe bwanji. Zimenezi zimene tifuna tikambirane madzulo ano kuti nkhani ya chimanga ikuoneka ngati kuti sikutha posachedwa apa ambiri ndithu akhala kumwemwetera iya boma litigula poti lidagula chimanga ku Zambia kwathu kuno, ndiye kuti tsopano alengeza kuti atigula, koma zioneka kuti zimenezonso pa nthawi ino zikhoza kukhala kuti zapangetsa makwinya tsinya pa nkhope za iwo amene anayimika galimoto zawo kuti apite nazo ku Admark kapena kuti kukagulitsa chimanga ku Admark pa mtengo wa 55,000 umene boma linalengeza kuti bwetsani chimangacho tikuguleni. So timafuna titaunika kuti inuyo mwina ndi mmodzi wa iwo amene chimangacho muli nacho kapena mbale wanu kapena mwazitsatira, timafuna titazindikira kuti kodi nkhani imeneyi itha bwanji, kuti no aliyesa akuonjwe kuti zinthu zikulongosoka zikupita patsogolo. Tichite bwanji ngati dziko kuti no nawonso amene ndi eni chimangawa ngakhale boma likuoneka kuti ndalama zatha koma kufuna atagulitsa chimangachi. Solution nkukhala yotani madzulo ano kuti tipite chitsogolo? Muchita moyimba foni chula dzina lanu momwe timachitira muja, ndipo ngati muli ku mayiko akunja inonso muli ni mwayi madzulo ano pa WhatsApp mukhoza kuyimba foni zanu mmene tikuyankhula chonchimo, ndipo tikhala ndithu tikuyankha komanso kumva maganizo anu kuti muganiza kuti ndi solution ikhale chani, chifukwa tikayang'ana m'mindamu ndiye kuti sonacho chimanga chikuthamangitsana kwambiri chikupirikitsana. Kodi ichichi chikhale bwanji ngati sichigudwa? Chifukwa ndalama zimene zinali mu ndondomeko imeneyi malingana ndi nduna ya zaulimi ikuoneka kuti ndalama imeneyo yayamba yatha. Alimi achitenji, agwire mtengo wanji iye amene ali mchimanga mdziko muno? Boma mulilangiza zotani madzulo ano? Mwaswera bwanji? Tasabona laino. Taswera, tudziwe dzina kumene mwatiimbira. Ine ni Christian George kuno Lilongwe. George, nkhani ya chimanga imuona kuti solution ikhala itiyo kodi? Ine naona kuti chimanga chatakagula anthu. Koma nanga si ndalama yathaso? Ndalama zilipo kuboma, koma chimene chitika zinthuzi za ngulowa ndale tsano ni nkhaza. Chifukwa choti akuona kuti alimi amene abweretsa chimanga na chigawo chino chapakati ndi alimi pamene mwina apeza ndalama. Ndi atapeza ndalama ndi boma likhangalira safara ngasi anthu akhala ndalama azinyada. Komabe urengera pa umunthu nafunika iwo asikepo za ndale, asikepo nkhaza awagule chimanga wanthu. Chifukwa chinachitika kuno kumala chimanga anthu ambiri analima makamaka chija amalimbikitsa apresident achadachoka kale aja zamameka fomu zija. Chimanga chija chinali chilipo chambiriko basi. Moti arasinyasa abantu amene arasinya ukagula chimanga ku Zambia anthu aja anasafala ndithu chifukwa mavuto analipo. Nkhaza zimene zoyamba zimadapa ngati yapula ku Zambia zimene chimanga kuno kuchidakalipo adakathandiza bezika zakuno kumaladi ziyendera limodzi. Oyendetsa dziko sofunika kuti mukhale migawo lina lake lili ena azisinyika koma muziyendera limodzi ngakhale zina zovuta chanchani komabe mtamene ndera limodzi zinthu ziya zimakhala bwino anthu aja chimanga wagule.
awagule boma lili ndalama kuyo sema kawo panga za misoho ya nchani awagule chimanga ija ajisunge chifukwa njala sizolinga ingateswa ali inga ati chaka chino chama September kuroba chimanga chakachigwisa sonchiro ya boma chifukwa nganiza nkhani ya fereleza mmene agawira fereleza ngati kuno chigoja pakati fereleza amene alandira nderi umodzi wazedi finyizo linjala ilipo ndechimanga chara chigule wajawo adiwo sichikatithandiza besefa malawi kuti tikapeze msika ngati mwadi make tikagule chani tikagule soka chimangapo asachite nkhaza awathandize ndithu awagule Zedi rino tamangaza ni mena asama nkhaza yo kuti poti zuchitika chigoja pakati ndi azikangala atifinya adati urakati finya komate asachite onjezo yonjorose na malawi ndithu mtima mwanu mukhulupirira kuti ili ndi tsankho ani tsankho ko basi oti takakhala lidera lina lake lone kuti kumene kuli mudakaona atakagula kale koma tsano nkhani kuti anthu oneka kuti anali mchimanga chambiri angasadaja amalimbikitsa zedi za ulimi amamagafamu ndi anthu andambozitsatira fereleza amapezeka ndalo anthu atakhala ndi ndalama ayambonyada koma tiwasinye mmene muja timanenera anthu ayijayo misike yovuta chani ndiyenda finyika ndetizikapita kumeja makagwada tsano makapempha koma de asachita panga chifundo itimizi anthu ambiri sadziwa kuti kumwamba kuli mulungu amangochitapo koma de adziwe kuti nthawi zina zake mulungu adzawakondanso anthuwa tiyamikire kumva nutsu la mmene muganizira inu mumtima mwanu kuti ayi boma ili kuchita tsankho ndi anthu a chigawo chapakati kuti onda amene alima safuna kuwagula akadachotsa nkhaza agule chimanga mwatero kulankhula kwanu tithokoze mkhale ndi usiku wopambana kupitira kumva maganizo anzika amakhala maganizo anzika zimene anganene zimene ife timazimva mwaswera bwanji maseko ndaswera kuno kano ndaswera quickly tidziwe nkhani ya chimanga mmene chililimo zikuoneka kuti pakhale tsogolo tichite bwanji fa ndalama yatha yogulira chimanga mboma kuboma koma alimi wali chimangacho tichite bwanji kuti kuyenda kwake kuti aliyense mbali iliyonse zimkomere tiyambe kuyamba unena kuti zina zimakhala ngati zadala chifukwa pachiyambi pacha adarelo kunena kuti ndili pansire kukomere mwina mudzimva sophokoso chabwino fulumirani 1 minute yano yambapo yes ndiye zina zimakhala ngati zadala chifukwa nthawi ija adarelo nena kuti tikufuna chimanga chochuluka chifukwa choti mdziko muno muli anthu 4 million amene ali akhudzidwa ndi njala ndiye anthu anarelo nena kuti ife chathu chimanga sikulitsa anthu amene atulutsa lero chimangala ndiye boma lidati litaona posafuna olekerera mtundu wa Malawi linapanga budget oti ligule chimanga ku Zambia ndipo chimanga chiche chalowadi muno ndi chambiri andi pano chokera mulilongo mmwe apa ndayima pa Chinkoma ndiye ndinadutsa nsewu omwe wachilambula ujawo la chitatu wiki yathayi kubwera mu town bashopu laite libali mama oshuluka ndiye indeka nkomadzifuza kuti ine idali kuli munja boma lingalifuna ndiye lero wina aliyese amakhala ndi budget yogula kapena kugulitsa chinthu koma tidziona kuti kodi nthawi ino ndiyogulitsa katundu ameneyo kapena ayi ndiye ineyo naona nena ngati kuti pamene boma linena kuti lilibe ndalama zoti lingagulireso chakudya teni chifukwa bomali latulutsa ndalama kugula chimanga Zambia chimanga chija sapanga polofeti yayi akugawiraso Amalawi amene ali ndi njala kodi akungotulutsa palibe chimene chulowa kuboma ndipo mveka ndithu kuti ndalama kulibe kuboma ndiye tikhoza kungomaliza nkunena kuti teni tikamafuna kuchita zinthu Amalawi tichite zinthu kosebitsa wina chifukwa zako zomwe zimakuphelera ngati mene zachitiramo tatokoza amaseko lendo waku Kasungu mukhomo amene ndithu apereka feedback kuti mbuyomu boma linati tibweretsani chimangacho ena akuti anakaniza chimanga ndana boma linangolokera tsidya la ku Zambia ukapeza chimanga chochuluka kuti zina mwa izo zimene zikupangitsa chabunaonda amaseko timve ena mwasula bwanje ndaswera dzina la anthu kulandireni mu program ino inetu ndine Mwale bwana Mwale kuti kumeneko kunoko ndi kumwanza
pa nthawi ino boma m'manja mwake mulibe ndalama zogulira chimanga zatha. Alimi kapena kuti tigwiritse ntchito mawu oti the traders amene ndithu amachita ntchito za malonda achimanga zikuoneka kuti nkhope zawo nzoti zili ndi makwinya choncho zili ndi tsinya kuti tsono ndiye tilowera nacho kuti chimangachi muganiza kuti ziyende bwanji pa nthawi inoyi? Pano patu pakanakhala mpata kuti anthuwo athandizidwe. Okay. Mwina mwanjira yona kuti ngati boma lili ndrama tifuna kuti anthu ambiri amene akupanga business ndi boma amadziwa kaya kuchipatala kaya kuti munthu amatha kuperekera zinthu koma ndrama zake osalandira pompo kugulitsa pangongole. Kugulitsa pangongole. Okay. Chifukwa chimene chichitika ndichionena kuti anthu amanena kuti ayi anthu amabisa chimanga ayi. Okay. Ineyo personally ndakhalapo ndi kulima chimanga komanso ndakhalapo ndi kugulitsa chimanga. Okay. Ukakhala kuti munthu ndiwe venda wa chimanga vuto limene linachitika ndilonena kuti poyamba boma kampani ya Adimaki inali ndi nthambi imene amapanga process makamaka kusunga storage ya chimanga. Okay. Kunali machina amene chimanga cha amachiumitsa ngati afuna chisunge zaka 3 kana zaka 4 kana zaka 5 most content yake amaonesa kuti ikhale yokwanira ndi zaka zijazo. Koma kaona kuti mbuyomo kampani ya Adimaki anayigawa mpaka nokhala makampani 5. Yes, and ndikumbukira nthawi imeneyo wankulu wanthambi imene imakhanga kuti izipanga process zinthu zimene izi anali amarabwa. Okay. Yes, and zindakhala kuti kampani zijazo atazigawa pa 5 zinapeza kampani zonse zinonongeka ngati imene anagawira Eskom ija. Ndezimapeza kuti Adimaki inalibe capacity yoti ikagula chimanga kwali kuja azipanga storage yabwino wabwino chifukwa chake for a long time takati masinario amene chimanga kwa Adimaki chimaola. Ndikumbukira nkhope zakulilongwe zitanguti zamangidwa kumene. Ndi Maisraeli amene anaziuza zonena kuti nkhope chimanga chaola chifukwa kuti wajamkaisa kuti Malawi upanga nuclear site. Okay. So yes, panopa chaka chinocho maybe you can repeat me kuti mpunga kuliwonde ukoko waola. That's yes. And chimene chimachitika ndichone kuti boma kuti lawirire chimanga chali gule walimi limalephera. Okay. Limafuna kuti chimanga chali listi chiumeko choti achiume ndi mapeto ake ife mavenda na ameti mathamanga nkwagula alimi ajawo. Ndi venda you can't buy chimanga kwa alimi this month and the same month nkukatani nkukagulitsa ayi. Agriculture ngati business process yake ajawo storage ndi process ya agriculture imene imathandiza kuti munthu apezeko phindu. Ndi ngati April munthu agula chimanga April you can't go kwa alimi ajawo nkumagulitsa chimanga ijacho April zimene zosatheka. Ndezimapezeka kuti so maloko farmers aja kuti agulitse chimanga kwa anthu amene they can consume chimanga chimalephera tifuna kuti kunoko malayi kunoko amene amapezako soti ndalama. Okita ntchito mboma muchani ena mabwana kumene amapeza ngono kuti akuchoka mulilonge mtauni muja akulole chakunchinji umakalima. Ngoti tsoma anthu aja kuti azipeza misika zimavuta endi result anthu amene ndife mavenda ngati vinda amene magula chimanga ichachi. Ati tikagula chimanga ichachi mapeza kuti boma lilibe chimanga. Okay. Chimanga chili mwa ifeyo. Ndi by the end of the day sangari pange force kuti ya bweresa chimanga chikite pansewu pansika kuti anthu alibe chimanga ndi kuti isalayi kuti tagula April or May tagula chimanga ija then the same April ndi May akunena kuti tipite nacho chimanga chikagulitse ndizovuta zimene zonse. Ndeti madalira kuti tisunge for some months after some months tikachigulitse chimanga ijacho timadza kuti demand and supply ijayo at least mitengo yake singagulitse mitengo imene tinagulira kwa alimi ijayo yani. Ndesona mapeza kuti boma lijesodana kuti ligule chimanga direct kwa mlimi palibepo boma panopa lilibe capacity yogula chimanga direct kuchokera kwa alimi ake. Ndesona chimanga icho tikagula ife mavenda tilimakhala anthu onena kuti we can sell chimanga icho kuti tikagule njere kapena tikapezako chigayo ayiyayi. Tikona kuti timakhala kuti tupanga business. Chifukwa anthu amanenaso kuti ulime chimanga si business I don't know. Tikona kuti ife ngati boma lathu lukakongola ngongole ku banki ndi utenga madollars and those dollars nkupititsa ku Zambia atatha ku Zambia kumakhala ndi madollars kubaso madollars mpaka na mafuta nkomaso. Zimachitika ifuna kuti pena pake maso athu silimayang'ana bwinobwino ya. Chifukwa kuti maliko ena amene anthu olima amakhala kuti awakulima ena ake amakhala kuti ndi maconsumer
kuno kumalawi kunoko aliyense sangakhale mulimi kuti alima chimanga iyayi. Okay. Kunoko kumene tiri kunoko kumwanza kunoko dera la kumtunda uku kwakunene kuti anthu amalima. Pamene dera la kwakunene kuti uku la kwaTonkhoto samalima. Ndi la kwaTonkhoto amadera kwakunene kuti koma just a month chimanga gulitsana chatha. Nditi madalira kuti alima ku Central Region alime chimanga choja akalima koma ligule lipititse mwadimaki. Koma koma masopano siti kugula direct kwa alimi kutako. Mavenda namene akugula kumasunga chimanga ichati. Ndipo pamene kubepa apa what we can do ndionena kuti koma tidapeza njira kuti anthu akayala kugula pa ngongole awagule. Chifukwa what is happening here, I'm telling you, kudzimbidwa kumene tadzimbidwa leroli sikwa nthawi yayitali. Chifukwa kuti people will be discouraged akasiya kulima chimanga ifeyo kunoko kumwera kunoko kudine kunoko sitimalima chimanga chokwanira mpaka nakuti tonse ayi. Timadera kuti ena abalime nkupanga supply. So if those people will decide toka akulakulwe akuti chimanga si business tenti ngolima niponena kuti mabanja athu akwanira. By the end of the day tikula malizi ngogula bechimanga mpaka nakalekale chimanga kugula bechimanga kunja mpaka nakalekale. Okay. So no to encourage alima amene wawa koma society miso ndi mavenda. Ena ndi mavenda oranagula kwa alimi kumene. Ena chifukwa anapeza kungongoleja mkulima ngati mamega farms tija ziko lino lili chimanga chambiri atsogoleri. Koma vuto yake chimanga chili m'manja mwa anthu onena kuti siwonena kuti akagulitsa ncholinga choti apite ku chigayo iyayi. Okay. Ndithu so ine am proposing this methodology agule chimangacho kaya pangongole anthu akarami akapase and next time boma likamapanga mgwirizano one kuti anthu awapase ndrama ncholinga kuti alime chimangacho pakhale mgwirizano kuti azisainirana kuti chimangacho amene walima ndi ngongole imene watenga kuboma chimangacho akagulitsa kuboma. Chifukwa arrangement ilipo kale ngati imene atopako apasa ngongole kwa alima afodya ngalimatenga ngongole kwa Alliance 1 ndikuti fodyayo akakugulitsa Alliance 1 ndenga ndipo malatereka ndrama kuti alime sazikhaso mgwirizano kuti mulimiyo akagulitsa chimangacho kuchani kuboma osati kwina ulikonse yayi. Chabwino. Ndikatogolera. Tathokoza kwambiri bambo Mwale ku Mwanza. Ziko mwambe kuti mwapereka maganizo ofunikira kwambiri kuti aiboma bwanji ligule chimanga chipangongole komanso kuti asafoke alimi mu next season kuti dzanena kuti ayi ndiye kuti ife si anthu ofunikira. Thokoze kwambiri kumva maganizo anu. Ziko mwambe petero kumva maganizo anzika mukuti bwanji boma mbali iyi eni chimanga mbali iyi pakoneka kuti sitikudziwa kuti chingachitike nchani inuyo mukuona kuti kupita chitsogolo tipange bwanji ngati dziko chuluka ndiwo amene akuimba foni nthawi yathu ndiye kutama kuchitika nchani apa enanso maiko akunja akuyeserako kuimba foni titolebe awiri atatu kuti kodi akuti bwanji maganizo awo powunikira tsogolo la ndaswera kani bwana taswera tafika kuti madzola anzina hali ndayimva yokhuza chimanga chimene chikubwera ni mavenda kumeneko nkhani yaikulu ndionena kuti mavenda otu iwo analabisa chifukwa president analengeza tikufuna chimanga yonga tamafuna kuti agulise akanauza kuti ya chimanga tinacho wa Malawi tigule tikaye chathu icho chinacho mzagule pambuyo chathu chitapereke chitagulire analakwa ni mavenda o mavenda ndi analakwisa chifukwa njala imene iyo anaiona iwo komanso president ananena kuti akufuna chimanga ndiye panopa iwo akanamuuza president kuti panopa imanikaiti ndi chimanga chochuluka ati kuguliseni chimanga cho chikakhala kuti chaperewera mukaonjezere cha ku Zambia lero anonga ndama kagula ku Zambia Malawi muno za ndrama iye akamauza kuti panopa ndrama zatha kuboma ndrama tusikuti zikwana nagula chimanga kokha kuti mavuto ambiri ku subsidy seteza anthu sanakwanire kusanamalize kugula ngeyo mavenda chimanga nango chisunga malo moda kanapereka njala nkumaiona koma iwo ndi president wa chakweraja anafuna kuti azingwaya mwanthu kuti aononge zikole achakwera yakhuzaso imene yakhuza chifukwa choti chimanga chimene chinalimidwa mmene pomwe kuti mmene iwo anaona kuti muli business iwo kutenga chimanga nkumachisunga kuti azagulisa anthu amtengo yokwera. Okay. Siko mubwana wanga ndimati mmeneyo kuti alakwisa okha mavenda asapange asapewe boma chifukwa boma linalengeza kuti panopa tifuna kugula chimanga akanakhala kuti wanaziwa kuti muno muli chimanga akanayimika kuti atiguleni kaisi chathu tasungachi kuti chinacho muzagule chathu chikuti atigula koma nalo ukagula chimanga ku Zambia ndrama zambiri mbiri lero kumaluza boma kuti nafeso tili ndi chimanga anachisunga kuti amene asafinamize yayi panopa mavenda amene akuthandizana ndi achakwera kuti aononge ziko mubwana.
cha usiku wopambana mukhale usiku wopambana. Yesu mukhale usiku wabwino bwana ntchito yabwino. Zikomo. Pitira kumva maganizo anzika amene wanchita mobwera ndithu kupereka maganizo awo kuti kani iso yakhuza a former president Dr. Lazarus Chakwera kuti niwo ndamene anapangitsa ndi mavenda kuti chimangachi chifike nkhani ngati zimenezi tikulankhulana madzulo ano kuti kodi pofika dzuloli pamaoneka kuti sizinali bwino mavenda kapena tine kuti ochita malonda achimanga amenewo ndithu basi nkunena kuti I think ifende zatikuitsa mukuti ifeyo simutigula chimanga chathu chifukwa chiyani kuti aya kani ndiona kuti ndalama kaye zatithera panopa ndiye tikutani tikuona mapulani ena koma zatithera kaye ndi zimene zikhala mwa mtundu wanji. So zimenezo zimene tikuunikira komanso kukambirana kuti mdziko muno zikuonetsa kuti chimanga chilimo chochuluka kwambiri chimene iwo ochita malonda akukhumbabe kuti boma litagula koma bomalo likuoneka lilibe ndalama pakadali pano. Tifuna bwanji madzulo ano bwana masula bwanji chabwino tutengeso ena masula bwanji madzulo ano. Bwana ine ndaswera tikudziweni kumene mwayimbira komanso mwina mphamvu zitaonjezerekapo imba foni. Kuna kwaji mwaza kudowa. Kani yachimanga iyi tiyendetse bwanji sopano ngati dziko. Sabazalivuta kuti sikileni sikuonetsa. Ni mwina kalina zako. Iwo amene anateya itakagulitsa chimanga kuboma aoneka kuti pofika dzuloli boma linatero kuti aya kandalama kamene tinasungira nkhani yogula chimanga akhangati katithera kaye ndiye zidakwisa iwo ogulitsa chimanga wa nkhope zawo sizidakonjwe pakati yatsa moto kuona kuti ayi kuti chikuchitika njani sotana uchaka anthu koma kungoonetsabe mtima wokwiya kuti sadakondwere ndiye timatero kuti sono chimangachi ndiye zikhala bwanji chitifera mmanja zikhala bwanji muganiza kuti pachitike chani nzeko muno kuti chimanga chipeze msika. Mazimene zimene zosasangalatsa chifukwa chakuti boma latenga ndalama zambirimbiri wogula chimanga ku Zambia pamene kwa mkuno anthu ena olinacho amalawi. Komanso zikuoneka kuti palichitika mbwerera chimanga chomwechi tikuchoka kuno pita ku Zambia. Lero ife amalawi tikogula ku Zambia kogula chimanga cha ku Malawi koma kogulira ku anthu ku Zambia amene aoda. Zomwe zisaliza bwino zomwe zili zokhumudwitsa. Kodi zikupangika choncho? Zioneka kuti zikupangika choncho chifukwa chimanga chikuchoka kuno pita ku Zambia. Ife tikogula chimanga ku Zambia. Lero chimanga chake nchomwe chimene. Ndizokhumudwitsa kuti kuoneka kuti kutsogoloku tikuli bwino kwenikweni. Pachitikenji kuti tsogolo lioneke kuti tipite chitsogolo ngati dziko together. Chimanga chimafunikira kugulidwa ndalama zipezeke ndalama ni mitongo ya Malawi lena sogilirire kuti zikhalire zisakhale zosagwire ntchito. Zifunika ndalama zipezeke owagule umene chimanga udapititsa kumene. Okay. Kwaji mwaza titokoze opereka maganizo anu kuti mwatsindika kuti aya bomalo ndi misonkho yathu iyo asifunefune pali ndalamazo agule chimanga chimene chapita kale ku Admark. Nditokoze mkhale ndi kupambana. Pitira kumva maganizo anzika pang'ono ndi pang'ono tikhala tikumaliza program imeneyi mwina mu mphindi 18 zimene zikubwerazi ndeti kutero kuti inu muyikapo muno motani mukambapo zotani bomalo limamva inonso mukalankhula manso kulitsa chimanga. Bwana maswera bwanje? Aswera mno wena. Ndaswera ine ndikudziweni kumene mwayimbira. Uno kulilongwe ku 25. Ena kuloza chala boma ena kuloza chala eni chimanga kuti inu mesadakuuzani kuti bweretsa chimanga inu mumakaniza chimangacho ndelero muziti bwanji boma libe kaye ndalama pano inuyo mukuziunika bwanji nkhani mukuzotsatira bwanji chikhala ndi tsogolo pa nkhani ya chimangacho. Zimenezo boma ndeli naye mkulagale ndipo linabe mpaka yali kuti apisaka kubisi chimanga kuboma kumali nanaganika kwa nasuka chimanga chawo. Echifukwa chimene chocho akwena kuti iyo asiri chimanga cho mulisa machika zamira aoni nawo sikoka kugulitsa chifukwa nanu kukaenda mazina kugula chimanga china ndesi kwenda kuti aso aguleso ndama ina aguleso chimanga china.
anzano tu chimanga ali nacho chambiri apa nganacho chanthu pa mene chiro akazinge ngatala chibale basi mwina kwa apa sabasa aone ula bangaji motana ya chibale mwina chabwino ndomondo ayi usiku wabwino kweli 25 muzinda wa Lilongwe bila kumva maganizo anzika kwamva ma comment ena umatisha atangu kazinga chimangacho basi sabana matraki zikhala bwanje mwasula bwanje majulano ngana wasawanje ayi ndaswera tikudziwa inu kumetafika majulano mukuyangu andine nisantambalira kuno kumango chikukatuli tipange bwanji pankhani ya chimangachi kuti mwina tipeze solution ngani ndiyovuta bwana chifukwa akanakasana yanguya aboma wanje kati boma ndiyoipa koma nawo pasada jangawa zawo kuti taguliza nechimanga ano yanapanga makati kuti achimanga ndinalima ndineyo ndiye sanga ndiuze kuti ndigulize nine ndisungabe basi iwo huyu zakhacha zimenezo basi kodi anthu mulibe chisoni ayi bwana chisoni tichinacha mbiri nditu komando awandi amakati okay kodi munthu akamakulangiza kuti wamwene mmene kuli mkango musaduze kuti ayi ne mkango ndalimbana nawo ndiye kumana mkango ndiye wakupwetekani ngane munthu wene wachapi ndiye anthu awawa amane kuti ayi vuta anthu akumwera amadakeza boma mwakuti makuti ayi setima zipangatoka ndiye pano waza wakhalira manji pano ndiponso lineyo sindingapeka kopeni kuti boma ikulakwisa ayi mpaka napita ku Zambia kukagwa chimanga ku Zambia no complain kuononga misongo ya Malawi iwo ali ndi chimanga m'manyumba mwawo kumapanga makani lero zawo zimenezo bwana zikoma kwambiri bwana kumangochi mukhale ndi usiku wopambana kodi mwene kumbusa dzina lijangati ine ndine santamba likati kuno kumangochi kukatuli litu cha ukatuli wayi mukhale ndi usiku wopambana ukatuli nanuso bwana zikomo kwambiri kupitira kumva maganizo anzika kuti kodi ndetikhale bwanji ngati dziko muganizire inoyo ndikuti muna ndi matraka awiri achimanga ngechingoyima pena pache basi umayembekezera kuti I think unapofika mawa ndigulitsa ndizipita ku nyumba ndipeze kuka profit pang'ono kapena mwina aningobwezeresa ndalama yanga malingana ndi situation basi kenako uli pafupi basi akuuza kuti pepani mabwana zativuta pano ndalama zatha ndetitani so poonetsabe kusakondwa basi akuluakulu ndefe tapsha mtima ndetipange bwanji so dzulolo panali ngati kachipwirikiti pang'ono ndelero mu newspaper ya lero the Daily Times mmene yalemba ndithu kuti ayi amayimbirize amene wandithu ndi nduna yoona za ulimi nafotokoza kuti komatu nkhani ndiyoti ndalama zapadera zimene timayenera kugwiritsa ntchito kuti tigule chimanga cha Malawi zatithera tsopano timafuna timve maganizo anu kuti kodi inde kuyenda ngati tonse bwana maswera Maswera ba ayi ndaswera tafika kuti madzulo ano kubange kuna miyango lanta kuna miyango pepani tili munjira tikuyenda ifeyo tikuthokoza komabe nanga sitima isata poka inde nkhani yayikulu ndi yachimangachi kuti boma lati ndalama zatithera nanga si anthu matraki mu Lilongwemu amapita nazo kwa adimagi nde zinachitatu traki zambiri kuyima kumalonda ameneko kuti nkhani yamveka dikumveka koma nanga apanga bwanja amene pasangosunga nanga alikongoza boma kapena kali pasaulere sitheka popeza munthu ogula yakunena kuti ndalama alibe ndalama yake ndiye ngati yamuthera apanga bwanja afuna chile kumkakamiza kulima makani amauzidwa ari kunena kuti kulisana anthu akuvutika dziko lili pa njala tikuika state of emergency chifukwa chonena kuti dziko lili ndi njala iwo amapanga makani kusungasunga tiwaolera asunge mmene angapangire ndiona kuti asunge basi nangasungi zawo akapa anyenalira ndani asunge basi chifukwa anthu ozikonda anthu amakani anthu osamva akuonera amatenga asetereza wa anthu waulere kumapasana matumba 100 matumba 1000 matumba ngati kumapasana okhaokha ndi kumauza anthu kunena kuti anthu inu aleti ife tikulima zikutheka munazolowera kupasidwa zaulere ife mwakuti tiboma ili kuti zikutheka tikugwira ntchito ankatero
akumatenga zinthu zomwe zija zaulere za anthu ziteyo kumapasana ukhaukha lero ndi zimenezo zikwaulirano amauza kunene kuti agulisani zinthu makani ndiyena ngatani anthu odzikonda amene osamvera chisoni anthu azikonda anthu oyipa komatu ndi matraketu ambiritu mkanamba ziwaolera zikazinga ndi azikazawo manyumba mwa zikazinga azidye zimenezo anthu amwano anthu ozikonda anthu oyipa amene osamvera chisoni komanso lachita bwino lisagule esweya osagula asweya anthu oyipa zimenezo akazinga anthu oyipa mitima amene zikomo kwambiri bwana usiku wabwino mwende bwino fika zikomo kwambiri zikomo amene ndithu ayimba foni akupita ku nyumba aweruka ndiye anaona kuti ayi koma no program ija nimayitsatira ndi apereka comment yawo akuti afotokoza nkhani sanene poso ndi palamula pano masula bwanji madzulo ano Kaswa mnogani bambo anga atu ndikudziweni Tobias Norris kuzomba ku muganza kuti tipange nayo bwanji nkhani ya chimangayo ine limaona ngati kuti chimanga chija ndi chathu ngati amalawi mwayamba mola kuikatu mwati chathu fatu nchoti ndicha anthu ena ake anapititsa kumeneko mukuziphatikiza ti nomwe inde chimene chija ndi cha amalawi how so pokhala kuti chili mdziko mwathu okay chifukwa chimanga chimene chija sichingaloledwe kutuluka m'Malawi boma posavomereza so chimanga chija tichitenge kuti ndi chathu okay chabwino maganizo anga please boma lipeze njira okay anthu aja chimanga chija agulidwe chifukwa kunenazo kuti apeze njira anthu aja ndekuti njira yoyenera ndikuwalola kuti akagulise kunja chimene sichithandiza Malawi okay malo mwake boma liyesese ndithu kupeza pamene pangapezeke ndalama chifukwa sitikuziwa nyengoyi yangoyamba kumene sitinakolole sitikuziwa zoti next season tikhala ndi chimanga kapena tikhala tilibe okay koma titakhala zoti tinacho chambiri fine and good okay koma sizinatiyendere bwino it's another problem. I see. So the government should do all the means kuti anthu aja monga nzika chimanga chicha awaombole chabwino. However, boma likakhala zoti likukanika kugula chimangacho amalawi anzanga asamale chimangacho okay chifukwa sitikuziwanso chimene chingabwere pamawa okay ineyo ndemanga itere pamenepo kuzomba mwatilemekeza kuti patsa nawo pakoyamba kuja ndati kodi ndichanuso ndichangaso ndi mwatipatsa chithunzithunzi choyenera kuti ayi boma litapeza njira komanso ngati nkosatero ndi bwanji tsopano tichisunge moyenera sitikudziwa pamawa paja nyengo sipanganika titero kulankhulako ndithu bwana mukhale ndi usiku wopambana inonso chimozimozi zikomo.